Салом духтарако соза назен саломати хуба ина бо хоҳиши зиёди занҳои азиз боз ҳам Фирӯза Шоб омадаем. Фирӯза Шоб навк шудагиай ман авор доштам. Бисёриё хоҳиш кардан ки бо новинка чӣ овардай. Марамад имрӯз омадагим навор мегирам, нишонтон метим. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза аз тарафи дасти чап як магазин мешава. Фирӯза Шоб духтаро марҳамат ина аз 50 сомон нархи навош сар мешава. Духтаро успет кунен ки тамом нашава. Борош беҳад хушрӯй ҳамаи чӣ дора. Бисёри борош қариб 80% борош ҳамаш моли Туркия духтаро. Ина биёен бо хутон бинен. Ина духтарако дар Фирӯза Шоб боз ҳам куртаҳои туркӣ омад. Бисёриё хоҳиш карда буданд намхе куртакҳои фасони хушрӯ 650 сомон. Беҳад танада зебанда ина марамат каседа дар корай касе ки намхе куртаи туркӣ гуфтеста буд. Биёен омадагиай размеротон кати духтаро омада наметунен нависен даставкатон мекунан. Ҳич намешаванд аз мода намераванд. Духтаро шута мепӯшен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза дасти чап як магазин ряди магазинои шишагӣ мешава. Фирӯза Шоб дигар намудошам аз нависен расмоша партоян. Ина духтарако анамин намуд куртора ма шумода бори Тошкентча нишон додума. Лекин касе ки туркиша пурсид марҳамат турецки оригиналаш дар Фирӯза Шоб ҳастай. Ина бинен чихе хушрӯчаан 850 сомонаи туркиш бо арзон мешава. Якта мегирен чанд сол мепӯшен. И як нигинаш беҷо намешава. Даже материалша материали беҳтаринай. Марҳамат 850 сомон бо арзон мешава. Духтаро оригиналаш дар кор боша. Пас Фирӯза Шоб биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза дасти чап як магазин плакачун ҳастай. Ряди магазинои шишагӣ ина кадомеша мегирен духтаро размеро ҳамаш ҳастай. Ҳамагӣ дидена чихе хушрӯан. Ҳамагӣ 850 сомон бо арзон мешава. успет кунен ки тамом нашава. Ана духтаро борои Бишкек омадай. Борои фасони хушрӯхтон медонен ку борои Бишкек чихе хушрӯай ҳар ҷода нестай. Леки Фирӯза Шоб овардай тройкои намхе фасони Бишкек нархшон барои шумо подписчикони азиз 300 сомон. Ҳамхе материалш фасонай духтаро. Ира мешава ки двойка пӯшен нами бологиша пӯшену брукша пӯшен. Мешава ки на ҳар се тройкашам пӯшен хушрӯай. Хулоса беҳтарин вариант дар Фирӯза Шоб тройкои беҳтарин бо нархи дастрас. Бори Бишкек 300 сомон стандартай размераш тақрибан то 52-54 мешавада. Биёен бо пӯшен бинен. Омада наметонен нависен даставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза духтаро дасти чап як магазин плакачон ҳастай. Фирӯза Шоб ряди магазинои шишагӣ. Куртои фасони хушрӯ дар Фирӯза Шоб. Ина марҳамат каседа дар корай биёен. Фирӯза Шоб анамхе куртои хушрӯ овардай 250 сомон. Ино пашифои туркиян леки аҷоибот омадай. Диден нему 1000 сомора пашифошай ранги ҳавай омадай. Материалаш бошад турецки белмандо. Ина биёен духтарако аз наздик бо бинен 4 та расветкаи размеро ҳамаш ҳаста. То 60 размер. То 60 размер аст. Диден чихе варианти хушрӯай. Нигинчошон мустаҳкамай шишагиай сваровския ина 250 сомон. Остинакошона дидена кнопочниян сангчадори беҳад фасонак 4 та расветкаи хушрӯ кадомеша мегирен 250 сомонӣ дар Фирӯза Шоб. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза дасти чап як магазин мешава. ряди магазинои шишагӣ. Фирӯза Шоб биёен бо аз наздик интихобшона бинен. Қадвойкои хушрӯ омадай духтаро дар Фирӯза Шоб. Ира бинен паплинак оз дига цвечам нишон метем. Марҳамат 200 сомон ая. Ина 200 сомон барои шумо брукошон кати аҷоиб двойкачо да гап нест духтаро новинка. Баъд медонен иҷада бо ҳаста найхи двойко. Медонен нархои ино аз 180 сомон то 300 сомона. Двойкош аз 180 сомон то 300 сомонай нархош. хушрӯан. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯай ҳар ҷода и модело нестай. Баъд ана ин намуд бо юбкадоршам дора. Ё чанд смая? 350. Ана ино 350 смашай. Бори гуанҷо хулас биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза ина Фирӯза Шоб ряди магазинои шишагӣ як магазин мешава. Ази бори гуанҷо диден духтаро и юбкашқа хушрӯ будай. Ази бо ина кабутчам астай ҳам савз дора ҳам кабут. Ина ино чиян? Ёям двойкаян? Ҳам қабуракои хушрӯ бисёр дора.
اینا فیروزشاب بیاین دخترا بروش میدونن باری گوانجوی باری ترکیه باری بیشککای خلاص برای فسونی خوشرو با نرخ‌های دسترس پیشنهاد میکنم. اینا دخترکا با گفتی فیروزشاب کرتای اوچگی هم خوشرو اینا می زنجبیل گلکش عجایبات مرحمت برای مادراتون بگیرین. زنها اگر خواهین برای خودتونم بگیرین به حد خوشروی 250 سومون اخی متریالش هم قفسونای از رزمیری 50 سر می شود تا 60 رزمیر هسته. اینا مرحمت کس در کارای برش میرکه فیروزشاب در نویسین دستفکتون بکنن. این خیلی ادناتونیوش هم هسته. اینا با این زنها دختر کدام خوشروی از اینویم رزمیرو تو رزمیروی بطلا هسته 250 سومون دوخچه بینین چه خوشروی. بعد این چونین بلوپشوی دو طرفه دوره بلوپشوش 220 سومونای چند گلش هسته. ایره میشوه که این طرف شپشن میشوه این طرف شپشن اماگی در 220 سومون اوریجینال فاسون خوشروشه میتونن خریداری کنین. دو نمود میپوشن بازار کاروان طرف تیلو بازار چهارم دروازه دستی چپ ریادی مگزینای شگی یک مگزین میشوه فیروزشاب. شما نویسین رسمش میپرتین انتخاب کنین دستفکتون میکنن. این اید وایکای بابوچکا را دیدن دخترها چه فسونای فیروزشاب دا آمده رسویتکای خوشرو داره 300 سومون بینین چه فسون رزمیرو هسته. اینا کس در کار اینم خد وایکچوی خوشرو سبوکای باور کردن عجایب سبوکا که مرامت اینا سیزونی اینمی حاضره دم میپوشن بهترین وریان یگون جو رفتندم خوشروی بدای نرخش 300 سومون دخترا باور میکنن. اینا ببینین فیروزشاب بیاین دخترا کوی عزیز یک برک فیروزشاب بیاین بروش یا برک تماشا کننده معقولتون میشوه. بازار کاروان طرفی تیلو بازار چهارم دروازه دای یکم مگزین ریادی مگزینای شگی. اینا مرامت ایجاد این چونین دوایکای خوشرو داره. اینا کرتای ترکی فسون داره. همه چیره از فیروزشاب با نرخ دسترس میتونین پیدا کنین. اینا دوایکا چندن؟ این دوایکاش تورецکن همش دخترو 550 سومون 400 سومون شده. این سفیدش چی؟ اینا 500 سومون شده. دوایکاین یوبکا دارن یوبکا کتی دیدن دخترو همش باروش ترکیه دخترکو مرامت بیاین. دخترکو نگاه کننده اینمی دوایکا همش تورецکی 650 سومون میفروختن حاضر 450 سومونیه 450 سومونی کردگن. اینا نگاه کنین همه جاکو چیز میبینن که اینمی دوایکا کرتای فسون همش تورецکی اوریجینالای در فیروزشاب نرخشون هر خیلی دخترکو اینجا دا ایو تونیکاین اینا تونیکای فسون هم داره کرتای خوشرو هم داره دخترو همش بروش ترکی دخترو از 250 سومون سر میشه ترکی اوریجینال. بیاین در فیروزشاب اومده نمیتونن نویسین رسمش هم میپرتاین انتخاب کنین دستفکتون میکنن. بازار کاروان طرفی تیلو بازار دای چهارم دروازه دای دخترو اینا مرامت کرتای فسون خالاتای خوشرو چهارم دروازه دستی چپ یکم مگزین فیروزشاب نویسگی بدروین بینین تماشا کنین خریداری کنین. بعد این کرتای پیکش ارزون کرده چندی کدی 450 سومون ای پیکای فسون комбинированный однотонный гылдорш комбинированный 450 сомони مرحمت بیاین. اینجا در دخترکا باز هم فیروزشاب دا акция رفته است. акция двойка ها نگاه کنین اینم двойка چای پاپلینا که خشرو دستن میدونین 50 سومونای هم قاگلوی خشرو ورده. اینا مرحمت کس در کارای 50 سومونی از انمی двойка خریداری کنین. این چونین двойка 50 سومونای این چونین انای بروکوی پاپلینا است اوریجینالش رزمیروی کالونی باتالای دوخچم فرق کننده. اینو نرخش 70 به فکرم خیلی باید میتونین انیق کنین. خلاصه اینا بعد دخترو انا این معقول شید خوشروی باری گوانجو فسونی بزرکاف کرده بینین عجایبات ستیل فسون نرخش میدونین چنده 500 سومونای با یگون سمارزون میشه. شما نویسین با رسمشم میپرتوین تونم. بازار کاروان طرف تیلو بازار چهارم دروازه اینا یک مگزین دیگه مگزینای شگی فیروزشاب.
ببینید دخترکو یا نبوریم قفسان تون یافتم کاری دستی دست مونه داره گردنبند داره گوشپار داره خلاص یک کمپلکت کلونی خوش رو همگی 70 سومون اینا برای پدرکای بهترین توفای بهترین کرتای ملی مونکتی خوش رو میشه کی را ببینین عجیبات هم دست مونش هم گردنبندش هم گوشپارش همش کاری دستی دخترو اینا مرامد اوسپت کنن که تمام نشوه رنگوش ببینیم بو چه رنگای خوش رو داره همگی 70 سومون توفه بردن دایم بهترین توفه میشه اینا مرامد دخترکو بازاری کاروان طرفی تیلو بازار 4 دروازه یک مگزینی فیروزه شاپ ریاجی مگزینای شگی دایم اینا ببینین همگی 70 سومون ای دخترو بهترین وریانت های برای توفه این از فرانسودا میبرن توفه از تاجیکستان یگونجا کسته میبرن کچ خیلی زورای همگی 70 سومون منه دستافکایم دورن دخترو نویسین دستافکاتون میکنن